Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai adik-adik, apa kabar? Kali ini kakak dan Kak Hakam akan mengajak adik-adik untuk menggambar penguin ya, binatang penguin. Tuh ada matanya dua udah dibuat tuh. Wah, asik tuh, matanya sudah kakak buat dua, bulatan besar dan bulatan kecil. Yang bagian dalam kita hitamkan, sisakan sedikit di tengah-tengah ya, putih ya. Tuh sama Kak Hakam nih kali ini. Iya, ini ada clear-clearnya sudah disiapin juga. Tuh matanya pelan-pelan saja dikasih bulatan hitam ya, biar jadi matanya dulu adik-adik ya. Sudah dua tuh dempet tuh matanya, kakak buat dempet matanya. Kemudian nanti baru kakak buat paruhnya. Tuh paruhnya segitiga ya. Wah, tarik garis tekan mata itu buat segitiga. Iya, sudah jadi, mudah ya. Nah, kemudian tarik garis ke bawah untuk badannya. Yang dari atas mata sebelah kiri kita tarik garis terus agak melingkar ya, terus ke bawah, stop di situ ya. Nanti dibuat segitiga lagi biar untuk sayapnya sedikit ya. Kemudian tarik ke bawah untuk buntutnya penguin. Iya, sudah jadi badan penguinnya dan sayapnya. Kita kasih kakinya nih nanti ya. Wah, kita kasih batas dulu, itu garis untuk nanti warna biru separuh ya, warna putih separuh ya. Ini kakinya, iya kakinya seperti kaki bebek. Iya. Satu lagi, ada dua kakinya. Wah, lagi berlari dia. Tuh sudah jadi kakinya. Nah sekarang adik-adik kita warnai paruhnya dulu ya, kuning. Kita kasih warna kuning, nanti kita kasih campuran oranye sedikit bawahnya. Ya, adik-adik lihat ya kakak caranya mencampur ya. Kemudian tuh kasih warna oranye bawahnya sedikit. Nah tuh jadi paruhnya. Bagus ya paruhnya ya. Kemudian yang sama apa ya dengan warna paruh yang kuning juga ya, yang kuning dan oranye. Oh kakinya nih, kakinya ya kita kasih kakinya warna oranye dulu. Nanti kita campur kuning sedikit di bawahnya ya. Ini Kak Hakam juga latihan nih di sini. Iya Kak Hakam mana? Nah, tuh sudah jadi kakinya. Sekarang kita kasih warna badannya, separuh warna biru, separuh warna putih. Nah ini kasih warna birunya tuh, kakak kasih warna biru. Semua yang di bagian belakang kita kasih warna biru pokoknya. Iya tuh, terus pelan-pelan saja adik-adik. Silakan nanti di rumah ya dicontoh terus, kita kasih warna biru semua. Tuh iya, bagus ya. Iya, diratakan warna birunya sesuai dengan garisnya ya. Ya terus kita ikuti terus. Adik-adik silakan di rumah mencobanya ya. Ikuti garisnya terus, dikasih warna biru yang rapat warnanya ya. Terus pelan-pelan saja, jangan buru-buru biar bagus warnanya, terang nanti dan bagus ya. Terus digores terus pokoknya, jangan bosan-bosan ya adik-adik. Nah terus tuh sudah hampir biru semua tuh. Wah, kakak kasih. Iya, sudah warna biru. Wah, sudah hampir jadi nih penguinnya. Iya, sekarang biar agak lebih bagus lagi, kita kasih warna agak abu-abu ya sedikit di bawah ya, yang tidak terkena sinar ya. Coba kita kasih warna abu-abu sedikit di putihnya ya, biar lebih bagus dan tampak lebih hidup ya. Alhamdulillah udah hampir selesai gambar penguinnya. Adik-adik silakan contoh, jangan lupa like dan subscribe video kakak ini. Nanti bisa ketemu terus ya dengan kakak kalau like dan subscribe video kakak ini. Terima kasih adik-adik yang sudah like dan subscribe.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi ya. Salam kreatif ya. Terus belajar. Pesan dari Kak Karamel.